amok nga ada ka ditah. Oo, ayah. Wen, makita ka, ada igem mo nga kotsilyo. Haan ka umasidek Garut no madim nga usarek daytoy. Dokotek dayta matam. Aya, madea, inbaon daklang met nga mangipatulot iti balaak. Anya dayta ngay nga balaak. Plano ti lider mi nga amin nga baak ditoy lubong ket alaan ti kakatuak nga aliens. Yay, ayah. Apay met kano ngay. Awan kano gamin sersirbiyo nga baak ditoy lubong yo. Yay. Haan kayo makaprodos ti anak. Haan kayo makakontribuyot nga mangipaado ti tao. Ayah. Win ngay, isu nga, napak desisyonan ti lider mi nga alaan mi amin nga baak ditoy nga lubong. Iyay. Itugot mi amin nga padam nga baak ijay Jupiter. Arami den mi nga pampatipkir ti dalan mi dagiti dardarayo nga nabaakan. Yay, grabe. Ngem. Han kaakdanak ta sika ti napili nga mangiligtas ti papadam nga baaks ditoy nga lubong. Ayah, ania ngay ti masapol ko aramiden Garut. Iba gam. Oki, wait lang. Why? Songbat dagos adi. Masapol nga ada ti makaidam. Bisik, mabalin bati bato? Wey, masapol adi nga babae. Ken padam met lang adi nga tao. Ayayay. Narigat dayta. Nalaka lang dayta no ammom ti aramidem. Arah. Kasano nga ta? Kait daek, lang ba? Han masapol nga ada ti mangyari no kait da kayo. Ania ngay dajay nga kayat yo nga mangyari. Akjak enpoy kami nga nakait da? Wey, haan Ania mangongarot ngay? Bi spesifik gamin adi. Ay inayan ito. Hay nako. Kastoy gayam katambet, ti tao. Nakrigat da makagets. Kas ano nga ta, ania ikastak nga mangibaga. Baka ngay at daobing nga makabuyaket mangik na. Sinyas mo na lang. Ayuen niya. Akastoy kayo. Wey, bastos ka Aya. Bastos ka nga nilalang. Oho, aramidem kit din no kayat mo mailigtas ti padam nga baak. Paumay jay aksundo kenyam. Etolot daka ijay bakyo seti. At least ijay tanalaka ka makabirok. Ayah. Hala, may baliw. Porsyonada ata niya ikaw. Ikaw diyan nakagren ang buhok. Sumama ka sa akin. Maggaganito tayo. Money down muna. Hindi kami basta-basta nagpapa-take out ng mga alaga namin dito. Stop. Huwag ka makialam-alam. Nakasalalay sa akin ang buhay ng mga kasama kong baak. Huwag na tayo humiga. Titirahin na kita dito. Miss, iganito mo kamay mo. Maghanda ka. Papasok ko buong kamao ko. Hala, ang sarap pala ng ganito, oh my God. Bakit bosis lalaki kang hayop ka? Huwag mong huhugutin, Papa. Sabihin mo bitawan niya ako. Mas okay pang siya ang kumidnap sa'yo kesa kunin ka ng mga aliens.